K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Li Jesus koxnume'q sa'atqeb' li tenamit ut k'aleb'aal ut kixtzoleb' li poyanam naq yo chi xik Jerusalén. Toja' naq jun kixye re: Qaawa', ma ink'a' k'iheb' li te'kole'q? Kixye li Jesus reheb': Cheyal eeq'e chi ok sa' li okeb'aal kach'in ru, xb'aan naq ninye eere naq naab'aleb' li te'yaloq raj ok ut ink'a' te'ruuq. Naq taaxaqliiq chaq laj eechal kab'l ut toxtz'ap li okeb'aal, laa'ex li wanqex chirix kab'l teetikib' b'oqok sa' li okeb'aal: «Qaawa', te li kab'l chiqu», cha'qex. Ut a'an taachaq'oq chaq ut tixye eere: «Ink'a' ninnaw eeru b'ar chalenaqex». Toja' naq teetikib' xyeeb'al: «Xoowa'ak xoo'uk'ak qochb'eenat, ut laa'at xattzolok sa'eb' li qak'ayiil», cha'qex. A'ut a'an tixye eere: «Ink'a' ninnaw b'ar xexchalk chaq. Elenqex chiwu chejunilex aj b'aanuhom maa'usilal». Aran taawanq li yaab'ak ut li k'uxuxink ruuch e naq teeril ru laj Abrahán, laj Isahak ut laj Jakob ut chixjunileb' li propeet sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Ut laa'ex tex'isiiq chirix kab'l ut te'chalje'q sa' releb'l ut sa' rokeb'l saq'e, sa' releb'l ut sa' rokeb'l iq', ut tole'hilanq sa' meex sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Wan wankeb' chi ixb'ej te'kanaaq chi uub'ej, ut wankeb' chi uub'ej te'kanaaq chi ixb'ej. Raatin li Qaawa'. Sa' komonil qab'icha xsahil qach'ool, naq wanko sa' junajil xb'aan li paab'ank ut li rahok. Sa' komonil qeek'a sa' qayu'am, naq wan li Qaawa' sa' li qayanq. Laa'o li Iklees li kixk'ojob' chaq li Qaawa', laa'o li xtenamit li junelik yooko chi b'eek. Sa' xyanqil li luz ut qoyb'enihom rik'in li Dios, li Jesus a'an toxk'am rik'in. Sa' komonil qab'icha xsahil qach'ool, naq wanko sa' junajil xb'aan li paab'ank ut li rahok. Sa' komonil qeek'a sa' qayu'am, naq wan li Qaawa' sa' li qayanq. Wan jun li paab'aal li nokoxkutanob'resi, wan ajwi' jun li xnimal li qoyb'enihom. Us ta li q'oqyink naraj naq nokoxsachob'res, li Jesus a'an li qataqe. Sa' komonil qab'icha xsahil qach'ool, naq wanko sa' junajil xb'aan li paab'ank ut li rahok. Sa' komonil qeek'a sa' qayu'am, naq wan li Qaawa' sa' li qayanq. Sa' li qab'eenik nokorochb'een li Qaawa', rik'in lix q'unil yoo chi b'eek chiqak'atq. Wi li ch'a'ajkilal naraj nokoxtawasi, li Jesus a'an li kolok qe. Sa' komonil qab'icha xsahil qach'ool, naq wanko sa' junajil xb'aan li paab'ank ut li rahok. Sa' komonil qeek'a sa' qayu'am, naq wan li Qaawa'